Swagatom, swagatom. Nabagata dera welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainai rok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O takhuk rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O Onek chini Tiprasarok, onek poribar, borok tabuk chakri khlai tongmani. Kintu rimaliya. Rokno tini 26 ni 48 Asrambari, Rambabu Para, o jaga mo, Joygo Kubra Ghana o. Chwng tini Rambabu Para o phaiwi tini jara join khainai rok joto Tipra Mothani o takhuk bukhuk chwngno belai belai hambai borokno. 140 voter, 38 family. ADC o chini borok bai kono jut kwrwi. Chini state o jut tong phano kintu ADC o kono bong bai kono jut kwrwi chwng. Bwskango chwng ekok babe lorai khainai. Norok jotono saimano 5 bosor wngkha borok. Tiprasani sentiment phwnangwi, Tiprasano mokolni mukti khiklai phunugwi 5 bosor swkang borok chini Tiprasani bagwi borok vote nakha. Prothom jati hingkha, ulo party hingkha, ulo jati hingkha, ulo party hingkha, thansa hingkha, motha hingkha, Tiprasa hingkha. Chwngno dukarimani chwng nukjakha, tabuk o motha party o. Norokni bisingtwi ang, norokni media ni bisingtwi ang sao, o motha party o tabuk Tiprasa sosol kwrwi kha. Chini durbhagyo, ancholik party jokhon jonmo grohon pore, tabuk porjonto TUJS, INPT, IPFT party 100% Tiprasa sosol tongmani. Jei matro motha wngmani pore, khosai kolok kolok miya bai, muglisa, wansa, tei joto je jati tongmani borok se ta khai Tiprasa wngsi. Ang swngna muchungo borokno je o khosai kolok kolok da nongni Tiprasa wngsi tabuk khai chini borok rokno tei thokno jaga kwrwi kha. Joto jonogon ni thani moni jobab mannai, chwngno je thokokmani, chwngno je dukho rimani, moni jobab mannai bwskango. Karon mo chini mo 11 Maharanipur Teliamura seat kwlaio, chaita seat kwlaio o jaga, chaita booth tongo o jaga, yango Asrambari o 5 bosoro chini Komol Babu ekta lama kaham rimaliya, ekta nok rimaliya, ekta twini bebosta khai maliya, ekta school kaham khai maliya, kuno kisu khai maliya. Sudhu protishruti pore protishruti. 10 tarik result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega. Ma mankha ya Greater Tipraland, takhuk sok. Ma mankha? Maya. Kajoi, chwng tei thokok jakliya. Aboni bagwino tini uroni borok, tini o jagani bororok, 26 ni 48 number booth ni bororok, Rambabu Parani bororok, 100 ni bising 100% borok Tipra Motha. Jatino hamjago borok bo, dophano hamjago. Kintu hamjagwi to bohogo mai kwrwi ble bong jago. Aboni bagwino tini borok saimankha je ekmatro chwngno mukti rimanai Narendra Modi, ekmatro chwngno mukti rimanai Professor Doctor Manik Saha ji. Tiprasani bagwi jodino kaham khai mankhai, twi ri mankha khai, lama ri mankha khai, school ri mankha khai, bridge ri mankha khai, ekmatro chini Professor Doctor Manik Saha no ri mannai. Borok khai bhauta, borok chini borok rokno ADC o phaimani pore ekta phano chakri bo ri maliya, chakri rina, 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 chakri ni kelang kwrwi wngkha, ekta chakri ri malangliya. Chwng ADC phainai, 2-3 mas ni pore ADC chwng sorkar phai tongo, phaima pore chini Tiprasa rokno chwng mukti rinai, chakri rinai, chini ADC area ni bisingo twi kaham rinai, bridge rinai, jotono chwng subida rinai. Chwng ADC phaimani pore chini Tiprasa ni fulfill chwng joto kam khainai. Aboni bagwino sudu chwngno protishruti rima bai chukya. Tini borok rok buji mankha, tini joto sara Tripura rajyo buji mankha, Tiprasa rokni bagwi je samung tangnai hwnkhe ekmatro BJP. Aboni bagwino tini jotono norok sao je Bikash Debbarma ni bukhugo muani tong hwnwi. Ajit takhuk bo sob somoi ano sao, muani ya, kintu chwng borokni bagwi samung tango, kam khaio, chwngni kok sao chwng kom, borokni bagwi samung tango, norok nukkhuna nwng, jebebe ani Bidhan Sabha ang bwswk khe samung tang tong. Ha? Aboni bagwino borok ano hamjago. Sara Tripura o ang guri tongo. Sara Tripura o Dharmanagar se waisa sabrum jora hopung sapung chawi chaya nungya chini borok rok khai tongo. Aboni bagwino bwskango khainai, thwiyasa jorano chini Tiprasani bagwi khainai, chwngbo Tiprasano hamjago. Sudo ancholik dol simi no Tiprasano hamjaya, chwng BJP jara leader khainai rok, chwng jotono hamjago Tiprasa. Angbo Tiprasani bagwi samung tango. Tiprasani bagwi samung tangnai, thwiyasa jora Tiprasani bagwi samung tangnai. Tini uro charta booth tongo, o booth ni bagwi agami dino ang uansuknai. Borom gwnang, o EM Komol Koloi to mungsa khlai manliya, norokni swijamung. Nini doptor ni bwkhak tile o kamio tamo bwthai tong? Agami dino ani doptor ni bisingtwi khaiwi bwrwi rokno chikon baniya khaina bagwi 25,000, 25,000 khe rinai. Tei wak baniya khaina bagwi 25,000 khe rinai. Tei bwskango koyek din ni bisingo no jara sikla rok, sikli rok, jara unemployed, kuno kwrwi, borokno auto bo bhangnai. Tei jara jumiya, hatku jumiya, borokno huk khaina bai bongno rang bagwi tongo. Tei rubber mission ni bisingtwi, Mukhyamantri rubber mission ni bisingtwi, mobo borokno rubber rio, borokno fencing rio, mobo khai tongo ani department. Kwbangma World Bank ni bisingtwi khaiwi norok nukbukhna tabuk je ei je Mongia kamini hoite je lama swnam tongmani, je chini sara Khowaio je sara Tripura rajyo lama swnam tongmani, mo jotono ani department World Bank ni 1400 crore ni bisingo 500 crore sudo chini borok rokni bagwi school development, lama rokni bagwi, lama kaham khainani, tei chini borok rokno bridge rinani, mo jotono ani department khai tongo. Bwskango chini borok rokni bagwi teibo samung kaham khainai, chini borok rokno agokna bagwi teibo kaham khainai. Sir, nini rangchakni jora ta kichisa sir, ta kichisa. Tabukni je kotor burning issue, jeta Roman script, kaisa paper o nukha, madhyamik exam o kebo Roman script bai Kokborok subject no exam rikhai, arono arrest wngnai, FIR wngnai, abo chwng saya, nwngbo nukha paper o, obo bobo hai sir? Paper o to nukha, kintu norokni media ni bisingtwi ang sao. Chwng English birodhi ya.